Omushomo ogu gwaba gugyendereire kwongyera kutendeka abanyamakuru oku baine kukora omurimo gwabo okureetaho obusingye omu bicweka bitari bimwe na bimwe. N'obu baraabe nibabimanya ebintu nk'ebi, kwonka n'ekintu ky'amaani kuguma noobaijutsya, noobagambira, noobagambira okuhandiika aha stories ezikwataine na peace, noobagambira oku barikuhandiika stories that are sensitive. Omunyamahurire n'omuntu ashemereire kuba naamanya ebintu bingi. Haagira information eyaabaho, naamanya ninza kugiiha aha, naamanya ninza kugikyeberera aha, ninza kugihamiza aha. Okore naiwe okucondooza okwawe otakagyendera aha byangye ebi naakugambira. Banza ocondooze ebi ndikukugambira bihikire. Omushomo ogu gwatamburira aha mutwe ogwaba nigugira ngu Conflict Sensitive Reporting Peace Building kandi gwatebeekanisibwa aba Youth for Peace and Development Uganda. Abanyamakuru ni bamwe aha bantu abarikuhika abantu baingi, ni bamwe aha bantu ebi barikukora birikubaasa kwenegyeza obusingye nari kwihaho obusingye. So itwe kubatendeka, okubagunjura nituba nitwenda batwegaiteho omurimo gwaitu, omurimo nagwo ogu baraabe bayegaitamu ogw'okujanjaaza engiri y'obusingye omu communities barikurabira omu bi barikukora omu murimo gwabo. N'ekintu ky'amaani kuhandiika stories ezi kandi okazihandiika omu muringo omurungi. Ekintu nikibaasa kubaho nk'omu kyanga kyawe kwonka tikirikumanyisa ngu okihandiike nk'oku kiri. Iwe nk'omunyamahurire oine kuba noomanya oku oshemereire kukihandiika kureeba ngu tikyashashamaza abandi nabo bakasharamu kukora ebintu nk'ebyo. So nikyo orikureeba nitushomesa abanyamahurire. Okutendekwa oku kwaba kuri okw'eizooba rimwe. Egi training nyowe nk'omunyamakuru neeza kunyamba kugira ngu naaza omu field naaba nimpandiika story nsigare ninyebuuza egi story ei naahandiika neija kureeta obuvuyo ninga hariho eki eraareete ebikwataine n'obusingye. Twayega oku turaagume nitugyendera aha biragiro byaitu ebirikutegyeka nk'abanyamakuru. Okwenda ngu obundi obumwe tutakaaripootinga stories ezitarikuba nizigyendera aha biragiro byaitu nk'abanyamakuru oku tushemereire kuba nitukora kandi n'obutashaba akatuga ninga shi esente okwo omu bantu twaba nitukora emirimo yaitu nk'abanyamakuru. Bwanyima y'omushomo ogu, abatebeekanisa nibenda kutwara abanyamakuru omuri Rwanda kwongyera kubashongora aha karungi akari omu kukuuma obusingye. Gashakwa Ssenyomo Gideon.